Nakpi lungdam. Inah, na i tut ma inah Lai Siangtho hong simsuak ning inah. I Lai Siangtho sim nading Marka lian 10na a neu 1 pan inah a banbana sim ding leng sau sim ding hi inah 22 zo tan, ka lungsima om hi inah tua sunga thu om thu li, thu thum inah khen sawm hing. Marka a lian 10 a neu 1 pan inah tua mun panin Jesu tho a, Judah gam le Jordan gamgei a gal khatah a tung hi. Mi tampi in ama kiangah kikhawm kik uh a, a ngeina bangin thu a hilh hi. Farisaite in Jesu kiangah va nai uh a, mi in a zi a maktuak hiam ci-in a ze-et nadingun a dong uh hi. Jesu in, Moses in note tungah bang thu hong pia hiam ci-in a dong hi. Amaute in, kikhenna lai pia in zi mak nading thu hong pia hi, a ci uh hi. Jesu in, note na lungsim uh a khauh lua ahih man ahih ciangin Moses in tua thukham a gelh hi. Ahi hangin a kipat cil a kipanin pasal le numei a piangsak hi. Tua ahih ciangin pasal in a nu a pa nusia-in a zi a beel ding hi. Tua nihte sa khat pum khat a suak ding uh hi. Tua ciangin amaute mi nih hi loin mi khat bek ahi uh hi. Tua ahih ciangin Pasian in a gawmsa mite in khen kei ta hen, a ci hi. Amaute inn sungah a om laitakun nungzuite in hih thu dong a, Jesu in zi ma-a numei dang tawh a kiteng peuhmah numei tungah a mawh hi. Numei in a pasal ma-a pasal dang tawh kiteng peuhmah a pasal thak tungah a mawh hi, a ci hi. Naupangte lawn nang tawh kisai. Tua laitakin naupangte a lawn nadingin dei-in Jesu kiangah hong paipih uh a, nungzuite in a kham uh hi. Jesu in a muh ciangin heh a, naupangte omsak ta un, ka kiangah hong pai ding uh kham kei un. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian gam in tua bangte gam ahi hi. Ken a man takpi kong ci inah, naupang bangin Pasian gam a sang lo mi peuhmah tua gam sungah a lut kei ding uh hi, ci-in a gen hi. Tua khit ciangin naupangte tawi a, amau tungah khut nga-in thupha a pia hi. 17 pan 22 zo sim lai ni. Lampi a pai laitakun mi khat Jesu kiangah va tai a, khukdinin, Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah nadingin bang ka gamta ding hiam, ci-in a dong hi. Jesu in, bang hangin kei mipha hong ci na hi hiam? Pasian sim loh mipha khat beek a om kei hi. Thukham na thei hi. Mi na that kei in, mi zi tawh na mawh kei in, mi sum na gu kei in, ahi lo teci na pang kei in, a kilawm loin mi sum na laksak kei in, na nu na pa na zahtakin, a ci hi. Tua pa in, Sia aw, tuate khempeuh ka neu a kipatin ka tang zo hi, a ci hi. Jesu in tua pa a et ciangin it a, na khat na kisam lai hi. Na khat na kisam lai hi. Tua khit ciang, pai inla, na neihsa teng zuakin mizawngte pia in, tua ahih leh vantung gamah sum na nei ding hi. Tua khit ciangin ka nung hong zui in, a ci hi. Tua pa in tua thu hangin maikhing a, lungkim loin a paikhia hi. Bang hang hiam cih leh sum tampi a nei hi. A kammal i simpa Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik uh le. Pawlpi tawh kikholhna Topa in ah hun nuam hong pia in ah, Friday nitak panin ah, zan in ah, numei pawl, pasal pawl ci-a kikhenna ahi zong zan nitak biakna hun nuam hong ngahsak a, tun zong tuni hih bangin ah zingsang biakpiakna hun nuam ngah in ah, nitak ciangin ah ahi theithei, dotna le dawnna bang pian in ah, tua bangin ah zat ding cih upate vaihawmna zong lungdamhuai sa ung. In ah, den in ah Sia Senpute innkuan, amau zong ding a, ko zong amau kiang nih vei na pha khin in ah, bek lo in ah Sianu Hau i an huansa, a lim mahmah tam veipi ne man hi ta ung cih, amau kiang zong nuamin, a nop cih thu bek hi lo in ah Pasian it honpi khat mah Topa in ah, pawlpi, Topa in ah pia ahih manin ah lungdam mahmah. Amau huihpi khawng nung cih zak ciangin ah, Oklahoma lam mah ahih leh Sia Sen pute mah i lungsim om pahpah in ah, i ngaih deuh teng mah, tua bangin ah, banga Florida lam ahih leh Sia Khual Liante khawng mah i mitkham pahpah in ah, Topa na tate na na kem o, a huihpi a guahpi lakah na na cing o ci-in ah, tua bangin ah thu kingetsak a, Topa in ah tuni in ah cidamin hong kimusak a, Topa hoihna, Topa hoihna hunpha hong pia Pasian in ah minthanna tang ta hen. I Lai Siangtho simna, tuni in ah, hiah God first ci-in ah kong gelh velval a, Pasian a masa ding ahihna, Pasian masa ding cih pen ah Pasian geelna masa ding ka cihnopna zong hi pah in ah, Pasian in innkuan a geelna zong masasak ding i cihnopna zong hi a, i ban hiam, okay. Hiah William Souter kici in ah, amah French laigelh, Scottish hi zaw hi. Laigelh mi hi in ah, amah in ah bang gen hiam cih leh, leitung a kisia pen, suangthu maw, hiah hard stone kici pen suangthu cihna hi in ah, tua suangthu tawh kilam kik hi ci ei ve. Leitung a kisia pen suangthu tawh kilam kik hi. Amah laphuak mi ahih manin ah, la dan a a gelh hi in ah, bangci a kilam hiam cih leh, tua an huanna suangthu kizang suangthumte, tuate munah nu pa innkuan a kituah ciangin, a ki-it khop ciangin ah, tua leitung pen a kilam kik nadingah innkuan a kilam masak kisam hi a ci nuam ahi ve. Hih William Souter in ah, a kilam kik nadingin ah, leitung a kisia, tun zong i khuasung a kisia, i gamsung kisia i cih pen, amah innsung ciat pana hong pai ahih manin, tua innsung ciat a, innkuante hong dam peuh leh, tua a khuasung a gamsung dam kik ding hi ci-in ah, aman ah gen a. Tua ahih manin, civilization, leitung pilna cimna ahi zong khantohna pen, innkuan kip bekin ah len kip zo a, innkuan a kip kei ngeingei leh tua pilna cimna pen kia lel hi. Tua hangin ah thumapi danin ah gen pah leng, America pen gamdangte do man a kia ding hi loin ah, America pen amah le amah kido man a sia ding hi. Amah le amah bangci kido hiam cih leh, pa in ah inn kin vet nawn lo, ta khawng neihpih, nu in zong ta neihpih, ahi hang a ta neihte uh zong kumpi vak dinga kikoih ziauziau lel, nutsiat lel ding ahih leh bel, tua innsung, tua bang hong tamna munah innkuan a ki-it liliai tenah a do bek hi a, a ki-it liliai teng hong cim leh bel a cim ding hi lel ahi ve. Rom gam pen bang hanga cim hiam cih leh nam sagih gen uh hi. Ahi hang tua lakah nam lian mahmah khatna a kikoih pen innkuan cih ding melmel a om nawn loh man hi ci ahi ve ua. A hang bel, tua pawi a zat uh ciangin ah, a phengtat gawpin, nu le pa kikal kikawm gawpin, a tate khawng uh kua ta pen hiam cih tel loh dingin nau khawng pai gawpin, bek loin Mangkam ah tua debauchery kici in ah, zu kham gawpna bek hi lo hi, tua debauchery kici pen. Nu le pa kikawm gawpin bangmah tel mel loin a ut banga phengtatna a om tak ciangin ah innsung in ah lel, a gam sungin lelin. Tua innkuan khawngah thu khawng ngen khawm liailiai thei i cih pen in ah, ei innkuan hong khih bek hi loin ah, i kim i kiang teng zong a na do, a na pua toto na hi mawk in ah. Tua ahih manin tua tuni in ah God first i cihna, Pasian a masa ding i cihna, innkuan suangthu ding liliai a, a om lai teng in ah, tua tangpi tangpa ta nuntakna Topa in ah kipsak hi ci in ah, a nihna, Billy Graham gen hi in ah, ei hih lai pen Billy Graham khua suak mawk ahih manin ah, aman bel, leitunga tua civilization i cih ciangin Sente khantohna, Romte hun lai-a amau khantohna, ahih kei leh Hindute khantohna cih bang ahi zong, Persiate hun lai-a amau khantohna, pilna, cimna, tua pen a gen nuam hi in ah, tua banga khantohna, leitunga khantohna pen inn sunga cihtakna tawh a kikem, inn sunga innkuan a ci taktaka i kingaihna, tuate bekin a kipsak zo, tuate bekin len kip zo hi ci maw. Tua ahih manin ah inn pen hong siat ciangin, inn sung a siat ciangin civilization, tua khantohna pen amah kitamin, ahih kei leh pukin ah, tua ciangin ah lei kidenna hi ci. Tua ahih manin ah tunin nu le pate in ah eima inn ciat ah, eima inn ciat a ding, Nehemiah a lian 4-na, Nehemiah in kammal khat a zat, den in ah Sia Sen Pu in ah kammal manpha mahmah hong koih, hong piak bangin ah, Nehemiah lian 4-na na sim uh leh a neu 10-na hiam, a pen ah, Nehemiah in hih kammal gen ahi ve. Na innkuanpihte adingin do un, ci ahi ve aman. Na innkuanpihte adingin do un. Bang hanga tua gen hiam cih leh, kulh ciang kawmkawmin, thal zong pua-in, pawlkhatte in tei zong tawi-in, a Lai Siangtho i et leh khut langkhat ah hiam tawi-in, khut langkhat ah kulh ciang kawmkawmin, Nehemiah in bang gen hiam, galte in ah bang hun a hong do ding tel lo na hih manun, na do tak ciangun nang ading bekin a do hi kenla, na innkuan adingin do un. Ute naute, tuni-in ah leitung pilna, leitung thutheihna tuihual banga hong pai-in ah, nu le nu vai-ah tuihual bangin hong pai-in, pa le pa vai-ah tuihual bangin hong pai-in ah, tunai-a, zan khawng ka gen kha hiam, tunai-a ka lai simna ah nupi khat in ah sanginn khat court ah file ahi ve, court ah hek ahi ve. Bang hanga hek hiam cih leh, amah in ah ka tanu tan 5 sim pan pen, ka tanu tan 5 sim pan pen kei dot om, kei hong dong se loin a sanginnte in ah pasal na suah, pasal na suaksak khin ta ci e. Tua pen America hi ve tua. Tua bek hi lo, tunai-a ka laisimna pen ah sangsia khat in ah, tua summer sunga sangnaupang 300, kum 10 gual, kum 10, 11, 12 ciang, tua gualte summer sunga laihilh in ah, a laihilhna nitak lam a tawp kuan cianga, ei, naupangte hong pai uh, bawlung kimawl ding, tukpeng kimawl ding, ci e. Ahih leh naupangte zong inn pualama hong paikhia dimdem ta in, tua hong paikhia lakah aman hih ci a ci ei ve. Numeite hih lamah, pasalte hih lamah kikhen ding, ci-in ah. A tua kuamah tang lo. Tang lo mawk ahih cianga, tua naupangte kiangah, tua pasal note kiangah bang gen hiam cih leh, boys, ci ei ve, boys, this side. All the boys, this side, a cih leh zong tang lo. Tua cianga lamdang sa hi. Ahih leh, no pasal hi lo maw, a cih leh tua naupangte in ah, we are genderless, ci ei ve. Ko gender nei lo, pa zong hi lo, nu zong hi lo, ci mawk ci. Gender nei lo cih ciang, sanginn a a kihilhna uh, deihtelna tawh nu hi thei, pa hi thei hi uh teh. Tua kammal pen Pasian langpanna hi ve. Eden huana pa bawla nu a bawl, tua Pasian dona hi gige hi ve. Tua hangin tuni-in ah, ute naute, na inn a cip loh nangin do in. Na do het kei leh cim lel ding hi. Ni khat ni ciangin tua nupi nu in ah, ka tanu pen tapa suaksak mawk, cih pen a ci khingkhang hong om ding hi hang. Tua ahih manin ah tua laka teng ahih manin, tuni-in ah Topa, ka innsung mah, ko innsung mah, a taktaka ko innsung a kip nak leh Zomi inn tampi lawh dinga, bek loin Zomite nuntakna tampi lawh dinga, mikang mivom lakah Topa in ah tuate mah zong thupha pia ding hi ci-in ah, khatna ah Pa Pasian geelna tua khat gen nuam hang in ah, Topa in ah geel nei a, Topa Jesu in ah leitungte'n bang gen ta leh zong, Mosi in ah, no Israel-te na lungtang khauh man un ah mak ding khawng, ute naute, Topa Jesu hun lai-a zi mak ding thu khawng ah zong, Israel gam sungah zi mak theih nading a thu na sau mahmah hi ve. A gentehna in ah, a pasal theih lo a, a pasal phal lo a, sam a na hiat le zong mak theih cih tan tung ahi ve. A laisai, a sautak dan. A angkawm leh cih bek hi Topa na gen. Ahi hangin, tua rabbi ten na behlap toto in ah, tua lakah bang kihel hiam cih leh, Sabbath ni banga a sam a na hiat leh cih bang mak theih nadingin ah kikoih a. Tua bang note lungtang siat man hi ci-in ah Topa in ah gen a, Pasian geelna. Ute naute, no bang na ci ding uh hiam? Van thak, a diakdiakin computer khawng, van zat ding a thak i lei ciangin ah, tulai a khangnote in bel, ka tate khawng un zong en in ah bulhsuk lele. Kei pen, kei dan pen tua bang hi lo in ah, a lai, a manual, ma, a manual i cih pen en masa in, tun hih pen in mek oh ci ei ci-in a lim pan a mek. Tua zah ciang mek le amah hong vak kiaukia ve. Tua zawh ciang a nihna bang ci-in ah tua hi oh. Tua dan a pai e. Tulai khangnote in tuate khawng en zo nawn lo ve, en man lo ve. Ma, en man lo. Bang hiam buai leh, bang a ci a cin en mah ve. Ahi hang tuate en man nawn loin, amau theihna ah nak kingak lua e. Kitenna pen maw, innsung pen, a manual Pasian in hong pia hi ve. Na innsung kipuak ding dan uh, a bu a hong piak hi. Hih en un, hih na et uh leh lam pial lo ding hi uh teh maw. No pilna tawh, no cimna tawh, en se lo a, na hihsuk ziauziau uh leh, na ummawh sang sau hong pai lo mai thei. Tua ahih manin bang dinga pil semsem a, kikhen mengmeng a, bang dinga pil semsem a, nupa kal khawng zong nai minute 47 bekbek America a tom kiten penpen. America gambup a a tom kiten penpen marriage bel hi, a legal marriage maw, a kiteng hi, suai kai, amau suai gelh tuaktuak, a tua a suai kaih zawh uh, a lam paina uh ah, nai lang zong hi lo a, kikhen nading vaihawm man uh hi. Tua ahih manin minute 47 kiteng hi. Tuni-in ah, Pasian in ah kiten nading a bawlpa in ah, haksatna na tuah uh leh na et ding hong pia hi ve hih pen. Na et kei uh leh, no pilna tawh, kei mihing pilna i cih pen angsung thei mahmah hi in ah. Tua ci nong cih loh, nong tua cih loh vive hi ve a taktak ah. Nang a tua cihcih ding deih na hih leh ui khat lei lecin. Ui in ah maw, hong tawng ngei lo, hong liakliak ding. A mei peipei ding e. Mihing tua bang hi lo. Mihing in hoih a sak loh hong gen ding e. Tot ding ut lo, hilh ding ut vet lo, hong nono ding i deih leh bel, ui tawh teng leng hi mai. Tua Pasian geelna tuni-in ah Topa in ah nu le pasal le numei bawl hi. Tuni-in ah a thak ah i gen nop, Pa Pasian bawl hi. Tua hangin numei pa a suah ciangin, pa numei a suah hangin ah, tua pen Pasian geelna ah hi nawn loin, leitung pilna in Pasian geelna i counterna, i langpanna hi gige hi. Tuni sun hunin zong i tanute, i tapate, nu hihna, pa hihna lungkim mahmah dingin i hilh ding kisam a. Pasian in nang tanu hong piak hi, nang tapa hong bawl hi, tua ah lungkim dingin, tua mah ah lungkim bek hi loin sangsiam dingin ah i inn sunga kipattahna kisam hi. Tua khatna hi. A nihna, ci-in ah ka gengensa khat uh, tuni-in ah hih lai kammal mah gen kik leng ut hing in. I Lai Siangtho sungah Pasian geelna ah a pasal in ah a zi nusia in ah, sorry, a nu a pa nusia in a zi a beel ding hi cih pen. Ute naute, tuni-in ah, nutsiat cih, Dimnu tawh, kum 10 tang khawng kong paina uh ah a kigengen hi in ah, nu le pate nusia cih ciangin damdam a khahzaw cihna hi a, amaute mangngilhna cihna hi loin, amau it bangin nu itna, pa itna it den dinga, A hiang a zi pen it pen a hong nei ding hi. Nop mel lo ei ve, hih thu i gen ciang nu le pate kiangah. Khua khatah, biakinn khatah, i sanggam Thado awkaih zangte kiangah thusinna pia kei ve ua, Dimnu tawh. Nu le pate sangin a zi a it zawk ding hi, cih kigen. Nupi papi tenah, hi sa mel lo maw, hi sa maw, a tawpna dingah assistant pastor pa thungen ding ang ding to inah, a thungetna, Topa Pasian aw, tuni-a ka thuzak uh pen ngaihsut hak peuhmah inah, ko a nu a pa sanga a zi it zaw ding hi mawk in, na Lai Siangtho in la tua ci mawk inah, ko ngaihsutna la tua deih khol loin, ka tapate un ko mah hong it leh ut ung maw. A hiang na Lai Siangtho inah ci mawk ahih maninah, san loh theih loh lai hi mawk ven. Amah le amah hong kinial toto ve a thungetna. A taktaka hun ngah le bel, san hak lua ei siapa u pu aw, a ci nuam e maw. Dimnu aw, san hak lua ei, a ci nuam e. A hiang nu, ei utdan pen inn golpi nei ding inah, tua sungah i mo teng tawh, i tu teng tawh om zeizai ding inah, ki-it dimdiam ding a kibang a, kuamah ki-it tuam om lo ding, i vek a ki-it damdam ding. Zomite lungsim bel kithei mahmah e, samin. A hiang Lai Siangtho in tua ci lo ahi ve. Amau pum khat ahih manin, nupa pen pum khat ahih manin, amau a ki-it masak ding hi. Amau nupa in nu le pa hong it khawm ding hi. I tapate in hong itsa hi. En zong i tapa i itsa hi. Ahi zongin ah mo i neih ciangin ah tua i mo pen ei do dingah hong pai hi lo in ah. Pawlkhatte in ah monu hong pai mateng i innsung nuam ngel hi ven i cih khak leh, ei tawh kitawng dingah hong pai hi lo in ah, ei hong kem dingah hong pai ei ve amau zong. Sia Khup Za Go in kei kiangah ka tangval toh lai nuntakna zong haksa pian ka hih ciang uh a, hong en en in ah, aman ah zi neih sawm lo hong sa e aman. Nang zi ngaihsun khol lo na hia ci. Ngaihsut loh ci om kei e U Khup ka cih leh, aman ah, tulai numeite pen ei vak dingah hong pai lo in ah, amau le amau hong kivak thei hi hong ci e kei kiangah. Kei vak ding ahih leh haksa sa lo ding cih ngaihsutna nei dingah hong um ahih manin ah, amau zong amau siamna tawh kivak ding hong pai hi, lungkham ken hong ci khol zezen e. Tuni in ah i innsung nopna ngah, innsung nopna dingah i tate khawng mah zong, hiah Denver ah ko ni li sung tate zi neih ding kum, 22 kum, June kha a ko innkuan teng ka tapate nih uh tawh hun zang in ah, Airbnb ah giakkhia in ah, nitak a innkuan a kiho kai ve uh a, tua lai-ah zong bang gen ka hi uh hiam cih leh, Mang in ah nang June 11 ni in ah zi hong nei ding hi teh. Zi nong neih ciangin ah nang le na zi kikal pen Pasian bekin thu nei ding hi. Na nu na pa'n hong bangmah hong nei nawn lo ding hi ung. Dotnop nong nei uh leh hong dong thei. A hiang ko lam hong lak thei. Tua cih lo, kote in hong uk thei nawn lo hi ung. Pasian bekin ah no kikal ah thu nei ding ahih manin, zi nong neih ciangin ah a haksat luatna bang hiam ci-a dotnop nong neih khak leh dot thei. Tua cih lo ko bang na ci uh a, bang na ci uh a hong ci nawn lo ding hi ung, hong khah ding hi ung ci e. Tua mah bangin Mung zong, aman zong October 21 ni-a zi nei ahih manin tua mah a genkhol kai ve uh a. Tapate zong hong khah ding hi ung. Na zi tawh ki-it dingin hong khah ding hi ung. No hong kem lo ding cihna hi kei, no ko zong hong it lo cihna hi kei. A hiangin ah nupa kip na hih nadingun ah Lai Siangtho dan hi. Nu in ah, pa in ah i tate khah mawk cih pen haksa hi. Ahi hangin khah cih ciangin ah ngai nawn lo cih hi loin, pum khat ahihna uh kipsak nadingin khah kul a. Pawlkhatte in zi nong neih zawh, hong hopih nawn kei teh, hong kan kei teh, khatna zong koih nawn kei teh, hong phawk kei teh, khawng ci leng a khah lo kihi gige hi ve. Amau kikal a kilem nak leh lungdam ei, tha piak siam ding tua lam a gen nuam hi hang. Tua bek hi loin hih lai-ah innsung kipna pen pum khat ahihna hi. Pum khat hihna a nawngkaisak pen i Lai Siangtho tua i simna lian in ah, mite in khen kei hen ci ei Jesu in. A khen ding zong mi mah hi pah ei. Sum in khen kei hen, sum zat zong om mah inteh. Mawtaw in khen kei hen, mawtaw vai zong om kha inteh. Ahi hang Topa in ah a kammal a, a khen thei ding kammal a zat pen mite in khen kei hen ci ahih manin ah, a khen thei ding i ni i gang a kipan ei a innkuanpih teng mah in zong Zomi sungah a nawngkai mahmah pen dot loh committee tam lua hi. I dot hi vet lo, hong hilh nuam. Bang hang tu tantan zi nei lo? I zi neih nang a committee ah i koih hi leh kilawm. Hih a mai-a tute pawl. Tua mah bangah nungak khenkhat zong, Delhi khawnga nasemte, Zomi Delhi khawnga nasem, Bangalore khawnga nasemte in ah, lungdam bawl ciangin inn ah zong ciah nuam nawn keng ci. Bang hangin maw cih leh, inn i hong ciah ciangin ah hong mu peuhpeuh in, bang hang nang pasal nei lo hong ci dih. A pasal, ka pasal neih nangin thu hong ngetsak zong hi vet lo. Deihtel lua maw khawngpi hong ci mawkmawk ci. Ute naute, tuate pawl zat hun hi nawn lo. Nidangin ah Japan gal ma-in i zat khak leh zong, tuhun ciang tuate kizang thei nawn lo hi. Tuate zat hun hi nawn lo hi maw. I awlmawh leh, a mimal a, kong dot ding a kilawm hi khol kenteh, ahi hang hong awlmawh mawk ka hih manin ah zi bang ciang neih sawm na hiam, thu kong ngetsak thei diam, a mimal a i cih leh cih loh, kidong pong mawk e. Tua bang khawng. Tuni-in ah pum khat, nupa pen pum khat ahihna, pawlkhat in ah nau nei pak lo, a nau neih nading a hilh nuam tam lua hi. Pawlkhat bang uang mahmah in ah, pasal na deih leh thau pua kawmin luppih leteh, tua hi leh pasal nei ding hi uh teh, ci, a ci nangawn om ahi ve. Thau pua kawmah i zi tawh lupkhop ding cih pen baih tuan kenteh. Bangbang hi leh tuni-in ah i gen nop pen, nupa pum khat hihna ah mihing in khen kei hen. A deihsak tata mah in ah upmawh sang i kammal tawh, i kampau tawh kikhen thei ahih manin ah, ei hong kidot ahih kei leh, ei mahmah bang ka cih ding uh cih hong kidong ahih kei leh, en na kamtam kei leng cih deihna hi. Tua hi-in ah, Topa in ah bangin, kikhenna tawh kisai hong nawngkaisak thei, a genna ah, kitenna pualam a nu le pa kikawmna pen, mi zi mi tanu maw, mi pasal maw, mi zi mi tanu cih pen, kigen baih mahmah in, numei lam kikawk baih mahmah in. Ahi hang mi pasal maw, mi tapa maw, tulai-a tangval no le nupi ki-it kingai cih khawng om ahi ve. A nu gualgual tawh kiteng tampi om ei. Pawlkhat bang, kum 60 khita a zi pen, a pasal pen kum 32 cih khawng om ahi ve. Tua ahih man tua bang zak lakah hih lai-ah, nu le pa kitenna pualam a kikawmna pen, Topa in ah deih lo hi cih hi-in ah. A nihna ah, a kitengsate zong, a kitengsate zong, ute naute, hih ka gen ciang, a kitengsate zong numei in, nungak peuh in, mi zi peuh in hong maitai luat ciangin ah kikepna ciang nei in, gamgi nei in a ci nuam hi hang. Gamgi tawh nungta un. Bang hang hiam cih leh mihing i hih manin ah puk kei ning kicih nading om lo a, Topa bek mah in hong khih lingleng ahih man a tutan nungta hi hang a. Tua ahih manin ah hih lai-ah mi zi, mi pasal, ahih kei leh mi tanu, mi tapa kikal khawngah tua paktatna, thangtatna, tua kikep nading, tuate ah kikep nading Topa in a deih mahmah. Bek loin nih le thum pawlkhatte in ah ken hong vak zo lo ding sa maw? Ci mawk. Numei nih le thum la leng a vak zo lo ding cih zezen pen vak zo mah ni teh. Ahi hangin ah Pasian dan hi lo hi a ci ve. Pasian dan hi lo hi. Pasian in Evi thum na bawl lo hi. Pasian in Evi nih zong na bawl lo hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah tua polygamy kici pen zi tampi neihna, ahih kei leh leh gen leng pasal, tunai-a Tibet innkuan khat interview ahi ve ua. Ko India lamah zong tua Tibet-te bek hi lo, tua India leilu lam ci ni in ah a north lamte, tua lamte in ah zi a nei uh ciang, tua Hindu custom ah, Hindu-te ngeina ah, a u pen in zi a neih ciang, a u a zin nak leh a naute in zong tua a upa zi pen luppih theih cih hi mawk ei ve. Tibet-te ah pen unau pasal thum in ah zi khat nei khawm ei ve. Zi khat nei khawm. Bang hang a nei khawm hiam cih leh, a kua ta pen hiam cih a theih loh uh a, ta a neih zahzah uh innkuan khat ah om ding deih luat manin ah, a upa ta, a milai ta, a neu pen ta cih om lo ding, a neih khop ding uh deih luat manin ah, innkuan khat bangin ah numei khat tenpih uh hi. Pasian dan ah khat, numei khat, pasal khat na hi a. Tua bek hi loin ah Pasian in ah hih kitenna ah Topa in ah i kamciam tungah Topa bekin thu nei a, ei man nei lo hi hang. I kamciam pen ei ut bangin palsat ta leng zong, tua kamciam tawh kisai Pasian tung ahih manin Topa bek mah in ah tua tungah thu nei hi cih tua a gen nuam hi hang. In ah hih kimakna tawh kisai sau gen kei ni in ah, angkawmna, angkawm man a, midang tawh a na mawhmawh man a kikhen mi om mah ei. Ahi zongin ah a kimaisak veve a, a damkik zong om ei. Lai Siangtho in ah tua huhau cih loh, sum vai khawngah, ta neih vai, ta neih loh vai khawngah, eima meh thuh meh leh, ahih kei leh duh leh deih khawngah tua kimakna hong gen lo. Nu le pa kikal linlian a thuman lohna pen Topa Jesu in ah tua kawk hi cih tua i gen nop hi. A ban pai ding hi leng, tate, innkuan a dam ciangin ah tate thu Topa in ah hih lai-ah a ban ah koih a. Hih gen ma in ah na zi pen, ka gen ciang lamdang sa kei un la, na zi pen na tate sang na it zawk ding hi. Tua Pasian dan hi. Tua pen i gen ngei loh khat hi. Ahi zongin ah Pasian dan ah pum khat na hih manun, Efesa a lian 5 a neu 28, 29 lakah ama pumpi a mudah om lo hi ci e. Ama pumpi mudah lo ahih leh na zi pen na pumpi hi. Pumpi khat na hih manun mudah kenla it pen in nei in a ci nuam hi. Tuni in ah tua khatna. A nihna, tate tawh kisai. Topa in ah tate lawn ding, Jesu in a lawn ding min deih in ah, Topa Jesu hun lai in ah hih bang thu khat thang hi ci ei ve. Bang thu thang hiam cih leh, Rabbi kici thuhilhsia, Pasian in a zat mahmahte, tuate in ah Pasian thu a gen bek hi loin, amau ah a khut ah Pasian sathau nilhna i ci ding hiam, Pasian vang om ahih manin ah, tuate in tate lawng leh thupha tang ding hi, cih Judahte upna na lian mahmah hi. Tua hangin a Lai Siangtho en leuteh, Jesu in naupangte thu a hilh dingin cih hi loin, a tate uh a lawn dingin hong tonpih ahi ve ua. A lawn ding hong tonpih uh hi. Topa in ah lawng ding, thupha pia mengmeng ding, tua deih in hong paipih uh hi. Nungzuite in khak hi maw. Tuni in ah ute naute, khatna i lungsim ah om le ka deih pen, Topa in a lawn ding a deih bangin, Lawnna damna om a, lawnna ah thupha om ahih manin ah, Pasian lawmlawm in hong lawnsak le bel thupha om lua, damna om lua. Paak khat pen maw, na paak uh. Mun nih ah paak pen a kibang, i suan hun kibang. Khat pen khatvei zong don kenla, na suanna mun ah tua ci-in koih inla, khat pen zingsimin tui tawm khat a kisam zah na buah bek hi lo-in ah, tawm khat zut inla, lawng inla, hopih in ci ei ve paak nangawn. Tua i lawn pen, tua i zut singkung maw paak pen, po, a po dan hoih sese. A kizut vet lo, a kilawng vet lo singkung pen tua bangin hoih tuan lo hi. Tua ahih manin mihing bek hi lo, singkung nangawn in ah lawn ding deih ahih leh, ei pen tuni-in ah hih lai-ah Topa lawn ding deih cih tak, Topa lawn ding a deih manun hong paipih a, Topa in ah na lawng takpi a, ama phei tungah aman ah tawi-in ah, a lutung uah khut nga-in thupha a pia hi, ci tektek e. Ute naute, tua tuni-in ah Pasian lawn ding i deihna, Pasian in ah thupha a piak ding i deihna, tua tuni-in ah gen phapha nuam hi hang. Tua dingin ah tutungin ka lungdam mahmah pen, hiah papite laka khat in ah, nang tua tate thupha piak ding na gen zawh a kipatin ah, ken zong tha ngah mahmah ing, tua zong na zang pah ing ci e. Tua pen ka lungdam lua hi. Bang hang hiam cih leh, Zomi sungah thu i gen ciang, hoih mahmah na ven ah, zui zo leng hoih tak mah hi, ci mawk e. A cik ciang zuih sawm hi tam. Zui zo leng ci mawk. Tutungin Sia Doctor Lian Sian Mung in ah, CZCC te pen, Chicago Zomite pen a pahpahte hi, ci se man. Hoih mah ei, zui zo leng, ahih kei leh kisin leng hoih ngel mah ei cihte hi lo, zui pahpahte hi, ci se maw. Ei a pahpahte hi hang a cih bangin ah, tua papi khat in ah, tua holimna ah, ko hong pick up maw, koi lai maw khat ah, tua tate thupha piak na gen pen tha ngah mahmah ing, zong na zang thei ing. I sanggam Thadote kiangah papi in, papi 40 le cih in ah hong ngen ahi ve ua, khatvei. Bang gen uh hiam cih leh, ka ngaihsutsut uh ciang, innsung dam nadingin ah paten sai mahmah cih tua bel thei ung. Ahi zongin ah tua tawh kisai kihilhna om mel lo ahih manin ah, hun hong zang thei diam ci e. Guwahati ah thupha piakna zong gen kha ka hi ve. Ka lungdam mahmah pen, tua pen kigin ni hi a, Saturday ni hi a, Sunday ni in ah, thugen ma in ah, zana tate thupha piak ding hong gen ka hih manin, a zang pah kua teng cih leh, ka laisai papi tampi in khut zak pah e. Hiah i sanggam Thadote pen na pha a muh leh man lian ahi ve ua. Tua kha khat a pastor Bible study ken la ka hi ve, pastorte Lai Siangtho hilhna nei den ka hi ve, ka aw inn ka om nak leh. Tua lai-ah zong amau i sanggam Thadote in ah, Sia Pau Pu in ah tua nei ding hi a cih nak uh leh, a pastor teng gamla nai kikaikhawm ek in ah, amau a tam pen hi gige. Zomi a om sunsunten pai zo leng hoih tak mah ding hi ven, na cici ahi tam, hong dak mel lo ve. Nagate le i sanggam Thadote ahi ve, a hat pen. Luh tantan lel, hong delh tangtang ahi ve ua. Tua hong delh tangtang teng a hampha hi lel e. Maw, a delh tangtang, a zang pahpahte a hampha hi lel e. Tua ahih manin tuni-in ah tate lawng un. Kawi ngam un, no sung piang ahih leh, thupha zong na pia ngam un. Ka lawmpa khat in ah, ka nu thungetna hanga kei hih bang hi tang, bang hanga Lai Siangtho sin a, bang hanga Pasian na sem ka hiam cih leh, zukham a ka ciah ciang, ka nu pen in hong ngak ding cih ka ngaihsut ciang, a ihmut teitei nadinga nai 2 khawng ciah pan ci e. Nai 2 khawng a ciah in, ei zong kisuangtak mahmah ta in, nu pen hong thu hong ngetsak teitei ding nopmawhsa ta in, zukham lua a, hiang nu pen in hong ngak khak leh a na ihmut teitei nang ci a, ciah hak, 12 ma ciah lo. Nai 2 khawng ciah khiankhian in lum in ah, i lup leh ka nu damdam a hong pai in, ka lu tungah khut nga in thu ngen teitei ci e. Tua mahmah thuak zo keng ci e maw. Nu in ah thu hong ngetsak, pa pen nak daldal lel in ah. Pa pen in ah, tapa a ut leh a ut tantan mang hen ci hi leh kilawm. Ahi hang nu itna mawk pen ka nu thungetna in ah hong khah lo ci e maw. Ute naute, tuni in ah lawng tektek a thu ngetsakna pen vanglian hi. Vanglian hi. Tua hangin ah tate ading i gen diakdiak ciangin ah, tua thupha piakna hi in ah, naupang tawh kisai Topa in ah bang hanga hih naupang bang un ci hiam cih tomcik in ah gen nuam ing in ah, khatna amau kiniamkhiat ahih manin, tu in i cih leh tu a, ding in i cih leh ding a, bang hang ding ding hong ci lo a, bang hang tu ding hong ci se lo a, thumang taka tusuk pah ahih manin ah, tua bek hi loin, thumang hi pah ei. Tua bek hi loin ah, hong muang, ei hong muang ngam maw, ei tungah kinga ngam. Tua ciangin ah thu sawt ciamteh lo. Hong gen, zanin hong gen khin ing, ahih kei leh ni masa ni hiam in ah, naupang kitawngkha in, ahih kei leh kinopmawh in, kikapsak in, den mah ciang kimawl kik thei pen short memory. Amau tomcik sunga kimaisak khin pah. Kimaisak bek hi loin, dena a kitotna pen uh mangngilh suak lel, kikhawl suak lel, an ne khawm thei, a kimawlna uh a kimawl khawm thei. Tua pen nu le pate na i sin ding Topa na deih a. Tua bek hi loin ah, thuneite i thupiak pen sang thei. San ding hi, ka nu thu, ka pa thu ka man ding hi, ci thei ahih manin, naupangte lawnna ah thupha a ngah nading deihna ah tua kammal Topa na na zang hi, cih leh i zawh nadingah thupha pen ei hong huh ding maw, ei a dinga hong dongkholhsak, hong nang, ahih kei leh Pasian tawh i kikala hong dal ahi ding lauhuai mahmah hi. Hih lai-ah tua a hau tangvalpa in ah Topa kiang hong zuan a, thuhilhsia aw, ahih kei leh thuhilh pha aw, cih ding hi. Tua a kammal tak pen thuhilh, miphapa aw, sia aw, tawntung nuntakna ka neih nadingin bang ka sem ding hiam? Topa in ah gamtat pha teng, thukham sunga om teng a gen khit ciangin bang gen hiam cih leh, ka neu a kipatin ka sepsa hi. Ute naute, i makpa dingin ah hih bang khat hong pai henla, hau lai, thu mang lai. Tuate pawl bel nambat khatna kikoih to pah le kilawm e maw? Bang le bang le thukim pah lel lo ding hiam maw? Innkuan a kikumte pawl in zong, neih le lam zong hoih, a nu a pa zahtak, mi zi tawh mawh lo, gu lo, eng lo maw? A mi a sut ngei lo. Tua bang mi pen koi a kimu ding hiam kici thei le kilawm e. Topa in a kisap khat neihsak lai a, tua a neihsak pen bang hiam cih leh, aman ah na neih le ama neih tawh kisai maw? Hong pai nawn kei in ah, nong meksak ding uh hiam? Sorry. A mek hunhun hi ta hi. Ok. Na neih khat pen Pasian tawh na neih khop kei leh a value, a manphatna zong om loin. Tua ciang i neih i cih pen Pasian a tawh, Pasian tawh i zat khop kei leh, Pasian tawh i tan khop kei leh. Ute naute, inn nei in ah inn hong ki-apsak e. A taktaka inn i ap ciang a inn neite in ah a tansuak zawh nadinga i ap bel hi ei ve. Mawtaw khawng i ap ciang zong, ahi hang tua sangah a thukzaw khat om lai in ah, tutungin hiah Chicago ah, kigin ni, Sani ni nitakin ah ka thugenna ah, Lamka lam pana hong sihsansa upapa Neng Za Tun thu gen hi. Mawtaw lawlipi guk nei in ah, a lawlipi guk a neih teng pen kei a leh Jesu a ci tektek. Jesu tawh ka neih khop. Sing zuakna, sing pen inn lamte in ah tua sing atsa, aman ah a dim phitphet a zuak in ah, tua a sing zuakna zong kei a leh Jesu a. Aman bang hanga tua ci hiam cih leh, hih sing zuakna pana sum ka muh khempeuh mission a paisak ding ka hih manin kei a leh Jesu a. Ka mawtaw a kizatna a lawlipi in a thalawh khempeuh mission a pai ding ahih manin kei a leh Jesu a. Aman bel Jesu tawh i sumbawm i neih khop tak ciang lamdang hi ci e. Missionary 34 hia, 35 hia, amah bekin ah, innkuan khat bekin a vak ahi ve uh a. A sawma khat zong a manmana pia. Tua bana a sum tawh aman ah tua missionary a vak zawh nadinga thu na na ngen e. Topa, sum tawh kei hong muang ngam in, muan tak hi ning, ci ngam ahih cianga Topan tawnsak lel e. Ute naute, a diakdiak Korea te bangin, Korea pana Pa Neng Za Tun en dinga hong pai ahi ve uh a. Asia buppi a missionary amah beka innkuan khat a vak zo, 30 val vak zo cih pen a mittang uh tawh en dinga hong pai ahi ve uh a. A hang bel Korea te in ah pawlpi bupin a vak uh hi, tampi vak mai. Ahi hangin ah tua innkuan khat in ah 33 maw li a vak pen Asia buppi ah upapa Neng Za Tun te hi. A inn pen taih inn hi lo hi, sing inn hi. Mi gamdang pana hong paipai in, a en ding hong paipai ahih manin a zi in ah a pasal kiangah, nopmawh e, i inn zong lamleng hoih inteh, ci e. Pa Neng Za Tun in ah, i inn lamlam mah hang ei, hua lam a lam hang ei ci e ve, aman. Tung lam a lam hang. Tung lamah i inn lam ding hi zaw. Hih lai-a pen i ten theih lai teng ten ding hi ci. Ute naute, tua Pasian tawh neikhawm ka cihna tak, sum le pai Pasian tawh i neikhop ciang a sia hi loin ah, hauhna zong Pasian tawh i tankhop leh a sia hi loin, hih lai-a pa pen Pasian tawh a neih kikalah om ahi ve, aman teelzawk ding hong om mawk e. Tua tak ciang ahi ve a buaina. Tuni-in ah Pasian in neih le lam hong pia ding hileh, na neih na lam uh pen Pasian mangngilhna na zang ding uh hiam? Biakinn kikhop nawn lohna na zang ding uh hiam? Lai Siangtho sim man nawn loin na om ding uh hiam? Lawhcing lua le uh cin, stock khawng ah hong lawhcing lua le uh cin, Pasian en nawn loin na stock bekbek uh tawh nong buai ding uh hiam? Tua kikalah om mawk e. A sum pen, amah a sum lai-in, a sum lai-ah bangmah thu om loin, a leizawhna a power pen ahi ve, a vanglian pen. Tua hangin tuni-in ah tua thu thum tom cikcik in ah zo ni-in ah, khatna, amah in neih le lam tampi nei hi. Neih le lam pen, ute naute, i nuntakna ciatah a delh tangtang zong om a, delh ding mah hi. Ahi hangin i neih i lam pen Topa nong kepsak, nong keppih hi hen. Ahih kei leh nangma min tawh ka kep uh hi hen, i cih theih ciangin ah ahi ding dan hi-in, vanlengah kong len uh ciang, no vanlenga zinte in ah stewards kici in ah a sunga an hawm pawlte khawng in ah, an khawng hong hawm e, a taktaka amau a hi lo ahi ve. A vanleng neite a hi gige, amau tua a kem hi bekin, a hawm ding hi bekin, i neihte pen Pasian in ah hong kepsak hi a, i zek ding hi a, amah zahtakna tawh i zek ding hi maw? Pasian tawh kikalah hong pai dinga kikoih hi lo hi. Ute naute, tuni-in ah gam khangtona i tun ciangin i neih ngei loh teng mah kinei a, deih toto cih la khat om ve maw? Lungkim hun mahmah la om lo, i deih pen hong kibehlapin, a taktaka khat i neih zawh ciang a hoihzaw khat hong piang zel e. Pasal khat gen dana, nidanga pheituam gak mahmah. mahmah, nidang kei tangval no tung laka a gak mahmah thang ahi ve. Tua gak mahmah deih lote bangin ah, amah khatvei teng sut thei nawn lo ei man, tua a khuina teng a phel kei leh sut thei nawn lo. Tua zah a gak hong thang ei ve khalh. Tua pen a gak theitheite a thupi a kingaihsun e. Tua zawh ciang a taw a palh dedate hong thang ta leuleu. A laisai numei nikteng mah banga a nuai lam kizap duahduah phial a, tua pen hoih kisa mahmah zel. Tua bang lakah necktie zong tawlkhat sung a gol pha mahmah thang in ah, tua zawh ciang a ngan mahmah hong thang leuleu in, tua a delhdelh zo lote a lai pawl na awkawk leng hi toto thei lel cih bang a om ahi ve. Maw. Ute naute, tua kong gen nop pen, leitung pen, ko ka tate uh, hih lai mikang laka kong zinzin lai-in ah, a khedap deih mahmah uh pen Vans kicite deih e. A unau uh a ka laisai. Ahi lai America lah kei bek hong tung thei hi lai. Bangte deih, a lim bang India pan hong pua kei ve a lim. Hong pua, a size zong lai tungah, a khe uh, ken a khe uh, lai tungah hih ci-a siksakin a khe uh a size pen pen tawh kui phot e. Tua zong hong pua, hih gamah Vans zuakna ah pai in ah, a khe uh tawh tua a khedap khawng tua taih den e. Tawlkhat sung tuate deih. A tu hun ciang a tuate zong om lai mah e. A hiang tuate kideih nawn lo leuleu zel e. Deihna, tu laitaka i deih pen pheituam vangte pawl, a kong vang neu hau mahmahte pawl, a tuate khawng zong hoih kisa lel e. Ute naute, kong gen nop, a vang teng pawl, a vang lo teng pawl hi leng zong, a thupi penpen ah ka neih khat peuhpeuh kei le Pasian kikalah a om loh ding ei ve. Na Pasian dal dingin koih ngei ken. Na pilna Pasian dal dingin koih ken. Na hauhna zong Pasian dal dingin koih ken maw. A lakhia lel ding hi Topa in ah. A lakkhiat nop ciang manlang mahmah hi. America diakdiak huihsia guahsia tamsa ing. Tua ahih manin ah a lakkhiat nop ciang maw, theih loh kalin pingpei khatin inn vengte a hoih lai napi ahi lai tawn sese. Lamdang. A tua pingpei zong tawmcik khat hua lam na neh deuh ve cih ding hi leh kilawm. A tua bangin lem ziau lel e. Tua ahih man leitung nuntakna, inn nei ta hang ei, bit ta hang ei, mawtaw nei hang ei, kip ta hang ei cih tawh om ding hi lo a, Pasian ka neih khat peuhpeuh uh nong neihpih kei leh to lo hi cih tel leng. Tua hangin thupha i cih pen, neih leh lam pen Pasian dalna ahih leh thupha hi lo a, Pasian tawh neihkhopna ahih leh thupha hi. Tuni-in ah na inn zong apsa hi. Ahi hang Topa Jesu tawh ka neihkhop ka inn hi. Ka mawtaw zong ka apsa uh hi. Ahi hang Jesu tawh ka neihkhop ka mawtaw uh hi. Tua bangin ah i neih khat peuhpeuh Pasian tawh neikhawm leng to bek ding hi. Tua a tosak thei Pasian in ah eite nuntakna, a hauhna i cih khawng, sum le pai pen in ah a taktak ah millionaire khawng hong hi leng nong etdan hong tuam se ding ei ve. Bang hang hiam cih leh a sum in kei ka za hong khangsak hi leh kilawm e. Ahi hang bangmah khanna om kei e. Covid laitakin, Covid suk mahmah laitakin ah German billionaire khat in ah a zingsanga a iPad a et leh ama stock ah maw, a sum kimawlna a ci ding hi a, a sum metbawlna ah million bangzah hiam kia ei ve ama sum. Amah zong tawmkhat ngaihsun le kilawm tak, ngaihsun se lo hiam, kisil in ah, a kisil zawh ciang a coat, a necktie khawng ok lenlan in ah, Covid, bangmah vakkhiat theih loh a cih laitak, zingtung ahih man ama mawtaw tawh tai vingveng in a zum ah, a tutphah tungah a laibute khawng, a sum laibute khawng phal phah zihziah in, a puan nuai thau, a pistol la in, hih hi a gawl pan a kikap in amah tua lai si e. A sum sihpih ahi ve. A sum tawmkhat million bangzah hiam kia pen sihpih ahi ve. A sum in amah nei zaw, aman a sum nei lo ahi ve. Na sum, na mawtaw in nang neih ding hi lo a, nang na mawtaw na neih ding hi. Tua mah bangin na inn in nang hong neih ding hi loin, nang na inn na neih ding hi. Na sum, na bank account zong, na sum kholna bank zong, nang na neih ding hi a, aman nang hong neih ding hi lo. Tua tuni-in ah leitungah mi lungdam thei, tutungin mun khatah hong gen malam ing in ah, tua tawh hong zo ning in ah, thugenna zong gengen kha ung, English poetry a kigelh mah hi in thei ung. Tan 10 ka sim lai hunah Miller of Dee kici tangthu khat om a, tua lai-ah England kumpipa in ah sabeng a pai hi. Gam sung a pai hi. A hiang tua a sapelna pen lui gei zuan in ah, a lui gei hong zuihzuih leh sa mu mel lo a, a lui gei hong zuihzuih leh saupi tak hong zuih zawh ciangin ah la kisa khat za hi ve. Tua la kisa pen aman zong ahi gam sunga kuan la sa hiam a cih leh, a khuapaw lamah a gamla lo a bel khua na om in ah, tua lui, Dee lui ah tui an su i cih, rice mill, a tui in a pei, tua Dee lui in a pei, tua in an na susak in ah, tua an sukna neipa pen in ah la na sa hi. Mi in buh puakin, tua a buh puak pen aman ah suksakin, tua a suksak zah tawmkhat a buh a an tanga la hi ve. Aman la bang na sa hiam cih leh, ken kuamah eng lo, kei kuamah in hong eng lo, cih la na sa hi. England kumpipa in tua a zak ciangin ah lamdang sa hi. Tui an su tua a neipa a sungah lut a, ama a dawnna laphuakte phuah hi. Aman bang phuak hi, bang gen hiam cih leh, nang lungkim zah a lungkim thei ding hi leng, na sama buhvai kang puang thiutheu a om leh kei kumpi lukhu ka kheng nuam hi ci hi ve. Nang lungkim zah a lungkim thei ding hi leng, na lu a buhvai om teng leh kei kumpi lukhu ka kheng nuam hi. Ute naute, tuni-in ah lungkimna taktak i cih pen Pasian ahi. Tua Pasian tuni-in ah, Topa, nang sungah ka lungkim nuam. Nang cih loh lungkim nang bangmah om kei maw. Nang cih loh ka kingak nading zong om kei. Tua hangin ah nang sung mah kinga nuam ing. Ka zi it penin, ka pasal it penin, tua ciang ka tate thupha nong piaksak ding leh, Pa Pasian, nangma khut, a kimu thei lo khut, tu laitaka Pasian in a zatte khut zong hi kha thei, a hiang Topa na a thu tawh lawng thei, a la tawh lawng thei, hong lawnsak in ci ahi zong, ka neih ka lam pen nang hong neihpih in. Dena siapa gen tawh hong khup pak leng, Pasian in bang dingah Isaac ngen kaltang ahi tam? Abraham in ah Isaac a neih ma-in ah, Isaac a neih ma-in ah, nitak lamah khuamial ciang van lam en in ah, aksite en in ah, ka suan le khak hizah pha ding, hong ciam Pasian aw, kong ngak hi. Na ciam pel lo ding na hih manin ka lungdam hi. Topa, tua banga niteng nisim in ah Topa na mai et a na en hi ci. Isaac hong neih tak ciangin ah kimawl thei, tai thei ta cih ciang, a tua Pasian lamlam phawk nawn lo ve. Isaac pai thei ta, Isaac kimawlpih ta, nuamsa lua in ah. Tua Isaac pen in ama lungtang la lua e. Tua mun takah Pasian in, Abraham, na tapa maw, kei maw, teel in ci ei ve. Na tapa nuamsa lua ta teh, kei hun hong pia nawn kei teh. Kei tawh kikhawl dinga kong teel, Pasian lawm na hihna pen, lawm khat hi a, hun hong pia nawn lo na hih manin ah Isaac tawh hong bia in a cih pen, ute naute, tuni in ah Pasian in Isaac a thah ding deih hi lo a, a hiang Isaac i a luah mun tak ahi ve a lak nop. Maw, Isaac i mun Abraham lungtang ah a om pen, ute naute, tuni in ah pawlkhatte a dingin i iPad zong hi thei e, i Isaac. Home cell a kikhopna America kikhawm ciah, ko zong ciah, papi khat in a Lai Siangtho mang hi leh, upa pan a Lai Siangtho mang hi leh, a inn neiten bel hilh, hong hilh dan hilh ahi ve siapa kiangah. Hih Lai Siangtho pen upa pa hi ding hi ve aw. Nang upa pa nambat la nei kei ve ung in, a kikhopna ten. Siapa in ah upa pa phone e. Na Lai Siangtho nusia kha na hiam? Home cell i neihna ten upa pa Lai Siangtho om ci ei, a cih leh, upa pa in ah, Nipi ni ciang hong tawi uh hen o. Ka lungsim hong lawng mahmah ei ve tua cih ciat pen. A phone nusia hi leh view sa kileh ding ei ve. A phone nusia hi leh Lai Siangtho pen nipi kal khat mu loin om thei ei, a ci ei ve. Na Isaac pen Lai Siangtho hi lo ei ve tua pa dinga. Na Isaac pen na phone ei ve. Na zingthawh ciang na mai masak pen na phone ahih leh zong na Isaac ei ve. Tua ahih man tuni-a na deih Pasian sang na it zawk a om peuhpeuh na Isaac hi pah ei. Topa na hong pia o. Nong piak leh tua a piakna san takah Topan thupha pia ei. Tua a piak ngamna takah Topa na, aw Abraham, lawm taktak na hihna, na tapa nangawn it nawn lo a nong piak ngamna. Ute naute, Pasian lim ahi ve tua Abraham in. Ni khat ni ciangah tua mual mah, Moria mual mah, van Pasian in a tapa singlamteh tungah khai ding ahih manin, tua Abraham le a tapa un tua lim na cing khol hi. Pasian lawmlawm in Abraham ama lim le mel dingin ah na na zang. A zat theihna pen Isaac a piak ngam, a piakkhiat ngam man hi. Tuni-in ah Isaac thumanna thupi ei. I zawhna a zi nangawn lamdang hi. Isaac in bang a gen kik tam? A zi in ah Sarah in, kum 99 ka hih a ka tapa neih nang kei hong hilh lo a nang biakna a paipih maw? Ci phingphing le buaihuai takin teh. A thah sawm hi gige mawk na hi ve leh. Pasian in ah na khut hong len kei leh a thah sawm na hi ve leh. Ci-in ah na phin mawk leh ka laisai nawngkai peuhmah ding hi. A zi nangawnin Pasian vai ahih nak leh ci-a phun lo pau lo a a na san theih khawng thupi ei maw? Tuni-in ah ute naute, dena i lasak phat lo thei ka hi kei cih la pen, worship team te tawh sa kik ni maw? I sak sung mah in ah Topa, innkuan a dingin, ka tate a dingin, ka neih le ka lam ahi zong, ka Isaac ahi zong, nang kong pia hi a ci nuam teng mah khatvei hiah a mailam ah hong pai dingin ah hong ngen lai ni.